Ini sing gamaku Tipra Motha Primary Committee ning bisingtei tini takuk okra borom ganang sorma sadoni buma thiwi thangjamani khana khenu boni kati panda eba sra dongnai bono tiwi gamaku Primary Committee ning kisaje mansak suba laijaka nge tini buskango teibo om hai suba laimung tongnai kamani himba tini bubagra Tipra Mothano songsamani si kansani marino tiwi tei kansano nahari si songsamani ba nge sung tini daku okrani thaniwo sung kisa suba lai teika tei buchini thaniwo om hai suba mung tongnai nge tini daku okra bonibu mungge sorma sadon hunjago gamakuni East Malbasa BCBC ni gamaku kamin ingo ike daku okra nung bahai ma tongja tini Tipra Mothani suba mung no manui hanjagui